Mir wäerten als Oppositionspartei e bëssche méi kritesche Bléck op dës, op dëse Projet de loi hei wierfen. Ech mengen, wann een d'Entwécklung vun der Éducation nationale an deene leschte Joren hei observéiert, da kann een dem Minister vill Virwërf maachen, awer ganz sécher net deen, datt en net den administrative Waasserkapp a sengem Ministère konsequent nach weider ausgebaut hätt. Mir hunn ëmmer méi Servicer kritt an de Schoulen, bei de Schoulen, wou och d'Utilitéit, op jidde Fall un eiser Säit, net kann novollzu ginn. Mir haten dat elo bei dem, bei der nationaler Programmkommissioun, beim Observatoire de la qualité scolaire. Haut hu mer erëm en neie Projet, wou ech awer wëll profitéieren, fir prinzipiell an Erënnerung ze ruffen, datt d'ADR esou vill Stat wéi néideg, awer och esou mann wéi méiglech. Mir si prinzipiell fir e schlanke Stat. Et gëtt do zwou Consideratiounen. Engersäits, engersäits soll de Stat net de Konkurrent si vun engem private Secteur, deen och héich qualifizéiert Leit brauch, an anerersäits soll de Ministère de l'Éducation nationale net a Konkurrenz sinn géintiwwer aneren dréngende Besoinen an anere Ministèren. D'Éducation nationale entwéckelt sech e bësschen zum Vampir vun der vun der Fonction publique a leschter Zäit an hëlt iwwerproportional vill Mëttele fir sech an, jo, an Usproch. Mir ginn Iech awer gär Recht, et gëtt vill Erausfuerderungen an der Éducation nationale, awer ob doduerch méi Administratioun a méi Bürokratie d'Äntwert ass, dat sief dohigestallt. Dee Projet, dee mer haut hunn, huet Objectifen, déi mir och ënnerschreiwen. Dat ass louabel. Fir Leit, de Leit esou wäit wéi méiglech e Schoulofschloss ze ginn, ass richteg, fir zemools bei deene Leit, déi mat der Inklusioun confrontéiert sinn, mat deenen, déi et scho méi schwéier am Liewen hunn, fir deene bäizestoen. Dat ass eng Saach vun der mënschlecher Selbstverständlechkeet. An och do si mir der Meenung, datt dat richteg ass, fir hinne bäizestoen, hinnen ze hëllefen. Awer et gëtt scho ganz vill Servicer, déi dat maachen. Et sinn der vill haut opgezielt ginn. An d'Fro ass ëmmer, Huet et dann e Wäert, niewent all déi psychosozial Servicer an Initiativen, spezialiséiert Schoulmeeschter, Direktiounen an esou weider dann nach derbäizesetzen? Dee Projet, dee mer haut hei leien hunn, ass virun allem e ganz ideologesche Projet an an enger Villzahl vun Dimensiounen. Dat Éischt ass, et ass eigentlech kee richtege Mediateur am am Sënn vum Wuert, iwwer dee mer haut hei schwätzen. Et ass keng Vermëttlungsinstanz, ier eng Décisioun kënnt oder am Laf vun engem Prozess. Et ass eppes ganz anescht. Et ass eng Instanz, déi no den Décisioune kënnt, nodeem all aner Ressourcë schonn épuiséiert sinn. Et ass domadder eng Verhandelung no der Verhandelung an domadder och eng Aushielegung vun den Hierarchien am Kader vun der Éducation nationale. Dat ass eppes, wat mir prinzipiell net wëllen. Wann Décisioune geholl sinn no deene Regeln, da solle se stoen. E Mediateur huet héchstens eng Plaz do virdrun. Dann ass et och eng eng Instanz, déi relativ vill Muecht huet op iwwerraschenden Domänen. Mir liesen am Gesetz, datt de Mediateur soll intervenéieren, wann eng Schoul d'Gesetz net respektéiert, d'Reglementer oder d'Instruktiounen net respektéiert. Mee dat ass net d'Aufgab vun engem Mediateur. Gesetzer a Reglementer si keng Verhandlungssaach, déi mussen applizéiert ginn. Dat ass eng Verhandlung vun engem Direkter, eng Responsabilitéit vun engem Direkter, vun engem Minister, och vun eis hei als Chamber, fir derfir ze suergen, dat déi ëffentlech Instanzen oder Organer wéi Schoulen d'Gesetzer respektéieren. A wann et eppes ass, wat de Code pénal interesséiert oder esou änlech gelagert Problematike, jo da muss de Parquet informéiert ginn, awer kee Mediateur. An drëttens geet et och ganz wäit, wann de Mediateur verlaangt, den Dossier ze gesi vun iergendeppes. Do ass erëm eng Kéier guer keng Grenz agebaut. De Secret däerf em net opposéiert ginn. Mir hunn eis gefrot, wann da elo e Fall vu politescher Radikaliséierung ass, wou awer sensibel Dokumenter kënnen an engem Dossier ginn, och dat alles muss engem Mediateur virgeluecht ginn, ouni iergendwéi dat do Grenze gezu ginn am Interessi vum Stat. A véiertens, Et ass och ganz typesch fir e Gesetz, wat esou e bësschen de Social Engineering vu verschiddene politesche Stréimungen hei erëmspigelt, datt de Feeler vun engem Décrochage scolaire prinzipiell bei der Schoul gesicht gëtt. Am System steet am Gesetz, ressources existantes ou le système a échoué. Mee de Problem kann och beim Schüler leien. Déi Eventualitéit ass emol hei net virgesinn. Wéi ass et, wann en aus familiäre Problemen, aus psychologesche Problemer d'Schoul wëll verloossen? Och do kann e Mediateur an der Regel net hëllefen, och net seng Aufgab. A wéi ass et, wann e Schüler einfach wëll fréi an de Beruff oder wann en einfach faul ass? Och dat schéngt et an eiser Welt ze ginn. Dann ass et och, Wat heescht eigentlech de System? Wat ass domadder gemengt? A wann een dat Gesetz liest, da fält ee rëm genau op déi Definitioun, De System, dat sinn eigentlech eis sproochlech, eis Dräisproochegkeet hei am Land, eis sproochlech Ufuerderungen. Well et steet do, déi Exigence multilingue, déi géingen dann déi penaliséieren, déi do méi Problemer hätten, sech un eise Parcours scolaire dann unzepassen. Mee déi Regierung hei iwwerrascht. Engersäits seet se, an do gi mer hir Recht, de Multilinguismus an eisem Land, dat wär en Atout. Dat ass et och. An op der anerer Säit gëtt dann awer géint de Multilinguismus virgaangen, dat wär eng Penalisatioun, eng Barrière oder esou weider, wou d'Kanner da Problemer hätten, sech ze integréieren. An dofir misst eigentlech en anere Wee gesicht ginn. Mee firwat dann do nach e Mediateur? Hu mer dann net schonn an der Schoul an den leschte Jore sou vill Initiative geholl, fir eigentlech de sproochlechen Niveau an op all Manéier esou wäit erofzesetzen, dat ee vun enger Erausfuerderung, vun enger Barrière, vun Integratiounsproblemer net méi seriö kann diskutéieren? Mir hunn dach eng Segregatiounspolitik, doduerch dat verschidde sproocheg Schoultyppe gemaach ginn. Mir hunn déi multilingual Fréierzéiung, d'Francophoniséierung Stéck fir Stéck vun der Lëtzebuerger Schoul, d'Niveaudifferenzéierung an de Sproochen, d'Reduzéierung vun den Inhalter an dem Sproochenunterrecht, d'Wechloosse vu Sproochen. Wou soll dann do nach den Défi sinn? Wou ass dann nach d'Barrière, wann an deene Fächer dach wierklech an der Substanz ëmmer manner enseignéiert gëtt? A wat d'Integratioun ugeet, hu mir als adr kloer Virstellungen, déi mer och ëmmer erëm gesot hunn. Éischtens hu mir geschwat vu Classes d'accueil. Wa Leit aus dem Ausland kommen, da loosst se der esou laang a staatleche Klasse bis se de Sproocheniveau erreecht hunn, dee se brauchen, fir an eiser, an eiser Schoullandschaft ze reusséieren. An op dee Wee ass d'Regierung net esou matgaang, wéi mir et eigentlech proposéiert hunn. Mir hunn och ëmmer gesot, Informéiert d'Kanner an déi Jugendlech, hir Elteren, ier se op Lëtzebuerg kommen, wat hei déi sproochlech Situatioun an déi sproochlech Ufuerderunge sinn. Och dat géing deene Jugendlechen heiansdo ganz vill Problemer évitéieren. An och dat ass net gemaach ginn, wat awer eng elementar Vernonft eis géing ofverlaangen. D'Argumentatioun wéi dëse Projet de loi kann nach an aneren Hinsichten iwwerraschen. Da gëtt geschwat, mir hätte gär e quantitatiivt Zil. Firwat e quantitatiivt Zil? Steet am Rapport, wéinst der Contrainte internationale. Mee et ass dach net vernënfteg, fir ze soen, mir wëllen 10 Prozent, wéi et hei proposéiert gëtt. Firwat net 9, firwat net 11, firwat net 8, firwat net null? Ech menge quantitativ Ziler ass net d'Äntwert. Mir solle probéieren, Leit esou vill wéi méiglech iwwert déi vill Méiglechkeeten, déi eise Schoulsystem elo schonn offréiert, en Ofschloss ze ginn. Awer wéi kënschtlech quantitativ Ziler ze setzen, ass sécher en illusoreschen, och en ideologeschen Usaz, dee mir esou net deelen. Mir solle géint de Phänomen virgoen, esou Probéieren, esou effikass wéi méiglech dat ze maachen, awer op enger realistescher Basis. Chancëgläichheet ass och esou e Wuert, wat een ëmmer erëm héiert. Mee wat ass domadder gemengt? Wann een dëst Gesetz liest wéi anerer, huet een den Androck, dat Chancëgläichheet e Synonym ass fir den Nivellement vers le bas, dat mer wëlle probéieren, jidderengem en Diplom ze ginn, deen awer herno näischt méi wäert ass, an datt se soe, bei eis huet scho jidderee réusséiert. Dat ass de Contraire vu Chancëgläichheet. Chancëgläichheet ass eng Chancëgläichheet au départ, déi Méiglechkeet, sech op op enger wierklech gerechter Basis géintiwwer en aneren ze bewähren, an dat an enger gratis öffentlecher Schoul. Well mat all dësen Diskussiounen, déi mer hei hunn, verléiere mer dach d'Konzentratioun op de Schüler, déi wichteg ass. Awer mir däerfen net aus den Ae verléieren, datt de Lëtzebuerger Schoulsystem als Ganzt och eng gesellschaftlech Funktioun ze erfëllen huet. An eng vun deene Funktiounen ass, fir eng leeschtungsfäeg Generatioun erunzebilden, mat enger gudder Bildung an enger gudder Ausbildung, déi eisem Land och kann eng Zukunft ginn, déi eis ekonomesch konkurrenzfäeg léisst, déi eis administrativ leeschtungsfäeg léisst, déi eis d'Méiglechkeet gëtt, op intellektuell Wäerter opzebauen, well eppes anescht huet eist Land jo net ze bidden, wéi mer et jo genee wëssen. An dat ass en Optrag vun der Lëtzebuerger Schoul, genausou wéi den Optrag vun der Lëtzebuerger Schoul ass, eis Dräisproochegkeet ze erhalen, inklusiv Lëtzebuergesch. An eng Partei, déi sech op de Fändel schreift, Zukunft op Lëtzebuergesch, an awer an de Schoulsystem Lëtzebuergesch ëmmer weider benodeelegt, déi muss sech awer hei Froe stellen, ob se hirer Kredibilitéit net.